co w tej treści uchwały jest. W uchwale Senatu Gdyńskiego Uniwersytetu z dnia 25 grudnia 2021 roku w sprawie dziejaniem Gdyńskiego Uniwersytetu w obrębie ochrony i rozwoju kaszewskiego języka i kultury. Zistywające liczbę ustawy z dnia 6 stycznia 2005 roku o narodnych i etnicznych mniejszyznach i o regionalnym języku, jak też statutowe obrzeszki, Gdyński Uniwersytet oświadczył, że ważną celą naukowej i dydaktycznej misji uczbowni jest tworzenie i strzeżenie interdyscyplinarnej wiedzy o Kaszewo, zdaniem osobliwego uczenia na działania, co rozwijają i chronią kaszewską kulturę i język. Akademicy okrążek Gdyńskiego Uniwersytetu będzie wspierało kaszewską społeczną działania, czyli skierowają do uchowania kaszewskiego języka jako najważniejszego celu spadkowizny i według Kaszewu i też kształceniu kadrów, które będą kierować rozwijał kaszewskiego języka i kultury, tak w edukacji, jak i w publicznym zakrążeniu, w mediach, redakcjach, wydawiznach, instytucjach kultury, a też w państwowej administracji i bytem rządowych organizacji. Żeby zyskać ten długoczasowy obrzesz, Gdyński Uniwersytet będzie wspierał rozwój naukowych badań nad Kaszewama w rozmaitych dyscyplinach, zdaniem osobliwego uczenia na język i kulturę i społeczną, poszerzył obecność kaszewskich tematów w kształceniu na rozmaitych kierunkach studiów, jak zajmują się regionalną, etniczną i mniejszyznową tematyką. Rozwijał formy kształcenia zrzeszone z kaszewską tematyką, podyplomowe studia, kursy, szkolenia, węglowo-uczbowe, wykłady itd. Skierowane do studentów, doktorantów, ale też do innych mieszkańców Pomorza, osobliwie do robotników instytucji kultury, animatorów, gazetników, samorządarzy itd. Żadna polityka zrównoważonego kulturowego rozwoju regionu współtworzyła przez akademicką społeczną uczbownię, brakuje też współroboty z instytucjami kultury, pouczeniowym okrężem, samorządami i bytem rządowymi organizacjami w celu popularyzacji wiedzy o Kaszewie. Przewodniczący Senatu, rektor Gdyńskiego Uniwersytetu, profesor doktor habilitowany Piotr Stepności.